Cov me phooj ywg, txoj kev ploj kev tuag nyob hauv lub ntiaj teb no nws yuav dhia tsis dhau ntawm koj thiab kuv. Txoj kev tuag nws yuav tsis xaiv leej twg, nws yuav tsis tseg leej twg. Yog hais tias koj tshwm sim los mus ua neej tsis muaj moo, koj nqa tau daim ntawv ntuag, nqa tau daim ntawv tsis zoo, ces ib hnub twg koj tus hlub thiab koj tsev neeg, koj tej me tub me nyuam txawm yuav quaj npaum cas, txawm yuav hlub koj npaum cas, los koj yeej yuav pw qe muag nti, yam li tus tsis paub, yam li tus tsis pom. Ab, xav los txog mas tu siab tshaj cov me phooj ywg peb txoj kev hlub thaum tseem ua neej nyob. Ib leeg tseem hlub tau ib leeg ces kav tsij sib sib hlub nawb mog cov me nkawm niam txiv, cov me phooj ywg. Ib tsam muaj ib hnub twg es ib tug mus lawm tsis los ces hnub ntawd koj yuav quaj thiab txawm yuav muab taub hau tsoo kom tawg los nws yeej yuav tsis sawv los lawm os cov me phooj ywg. Zoo yam nkaus li nej pom kuv tus dab laug ntawm no, nkawd ob niam txiv sib hlub heev li, nkawd yug muaj li peb leej tub. Nkawd sib sib hlub, thaum nkawd sib sau los mus ua lub neej los txog rau niaj hnub zaum no, tsis tau sib ceg tsis tau sib ntaus ib zaug. Yeej noj sib ceg haus sib hlub tab tiam sis tsis muaj moo.